Иахьа имҩаԥысуа ахҭыс ду, хаҭала шәара шәзы, иара убас шәҭаацәеи шәырҵаҩцәеи рзы аҵак ҷыда змоу ныҳәамшуп. Шәара шәанысит шәҵареи шәдырреи реизырҳара амҩа. Шәанысит аџьабаа маҷымкәа измоу, аха аамҭакала анасыԥи агәырӷьареи рацәаны изцу аԥсҭазааратә мҩалаша. Асертификат 25 000 мааҭ надкылан. Ирина Виктор-иԥҳа, Аҟәатәи аӡәынџьтәи абжьаратә школ, арыхәна медал. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, актәи акласс инадыркны, иахьа уажәраанӡа аџьабаа ду сыдызбалаз, са сеиԥш сгәы хыҭ-хыҭны иазыԥшыз ари амш, исызгәакьоу сырҵаҩцәа. Шәара ишәылшаз даараӡа ирацәоуп. Ишәылшеит аԥсуареи Аԥсны абзиабареи, хәыҷи-дуи рыпату еиқәҵашьеи ҳалааӡара. Иҭәуп аԥшаҳәа уамҟәара, ашьхақәа уеиқәырхоит уара, иҟоума даҽа дгьыл ҿаԥа? Сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара.